Siag man bilang tikas mo damaden sikat inak ara apa-apen no siag di tuyawan pagdanagam kasar saritak daytoy ladawam kada awag mo't telepono isudengep daytoy barukong ko nagrigat long distance nga ayan iden na ti iliw ken panas naginag ti oras nga aglabas kaput karayo at di maipapas alawen agan anos tabi ako idayal mo dayta telepono rang tayan ta ti sega ken sungno tasiksikalat inay ayat ko uray adayo ka dito yarpat kasla si deka lata kanyak taday